Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa genduari enda. Perkuah ate Tuhan, kekelengen Tuhan tetap igejapken kita kerinana. Malem ateta i bas perjumpanta bas wari sendah enda, i bas sermon khotbah Minggu GBKP tanggal 20 Juni 2021. Ope denga sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KekelengenNdu tetap serta nemani kerina kami anak-anakNdu, bage pe kentisik nari ibenaken kami kerna sermon guna tanggal 20 Juni 2021. Tuhan si ngajari kerina kami anak-anakNdu, semaka alu bage pe reh malemna ate kami, guna ngangkai kerna kebenaran kataNdu ras dalankenca, sue bagi si ngena ateNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap begiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Pengerana 10 ayat 10 seh 15, bagenda me kerna kata Dibata. Kune sekinndu la ntelap, tapi la igarutndu. Terpaksa kam erdahin ersusah-susah. Pergunakenlah ukurndu si jore, jenari bahan leben rencana. Adi nipe nagut ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe. Ranan kalak pentar, mahansa ia ihamati, tapi bene kalak bodoh erkiteken rananna jine. Tangtangna bodoh rananna, kedungenna bagi kalak jahat mehado. Kalak motu ngeranai lalap, wari si pagi ise pe la metehsa. La lit si beluh nurikensa kai si terjadi kenca mate. Kalak bodoh ngenca, la meteh dalan ku rumahna. Alu la erngadi-ngadi, erbintuas erdahin. Terjeng jenda me kerna bahan renungenta enda. Serayan Tuhan, sinikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit lirik lagu si judulna Jasamu Guru. Nina kata-katana, kita jadi bisa menulis dan membaca karena siapa? Kita jadi tahu beraneka bidang ilmu dari siapa? Kita jadi pintar dibimbing pak guru, kita bisa pandai dibimbing bu guru. Gurulah pelita penerang dalam gulita. Jasamu tiada tara. Enda me si ncidahken bahwa muliana dahin guru, si nggit ngajari kita, si nggit ngajari anak-anakta, tahu kita jadinya menulis dan membaca. Bage pe tuhu kal, mulia kal dahin sebagai guru enda. Erkiteken tulus ikhlas ia ngajari kita, bage pe ngajari anak-anakta, gelah alu bage kebodohen kepeken la ngkuasai kita. Minggu Pendidiken, sue ras kalender gerejanta GBKP, tanggal 20 Juni 2021 enda, janah setiap tanggal 2 Mei iperingeti Wari Pendidiken Nasional. Dan bertepatan juga hari ulang tahun Ki Hajar Dewantara, e mekap pahlawan nasional yang dikenal sebagai Bapak Pendidikan Nasional. Bage pe lit filosofi yang tentunya ini sudah cukup terkenal ya, pendidikan filosofi Ki Hajar Dewantara, ing ngarso sung tulodo, ing madyo mangun karso. Tut Wuri Handayani, yang artinya di depan memberi teladan, di tengah memberi bimbingan, di belakang memberi dorongan. Bage pe adi siperdiateken Kuan-kuanen 1 ayat 7, ikataken, guna ndatken pemeteh si pemenana si la banci la lit i bas sekalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit memperdiateken kepentaren dingen la ia nggit erlajar. Adi bahasa Indonesia nina, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan, tetapi orang bodoh menghina hikmat dan didikan. Ertina, alu kita erkemalangen man Tuhan, kita pasti ndatken kepentaren i bas Dibatanta nari. Bage pe Kuan-kuanen 8 ayat 13 isina, erkemalangen man Tuhan ertina erciga ate man kejahaten. La ngena ateku si megombang ras ukur meganjang. Nembeh ateku kempak lagu langkah si jahat dingen ranan si la tuhu. Erkiteken Tuhan Dibatanta, e maka Tuhan Dibatanta si badia. E maka kita pe selaku anak-anakNa, patut kita pe erkemalangen man Tuhan Dibata. Gelah ngasup kita pemuliaken gelar Tuhan Dibata i bas segedang-gedang kegeluhenta. Adi siperdiateken arah invokasionta, Masmur 119 ayat 73, igejapken pemasmur i jenda bahwa Tuhan si nepa dingen si engkawali ia. Janah Tuhan e tentuna si banci mereken pengertin ku bas kegeluhen pemasmur, gelah ngasup pemasmur erlajar kerna undang-undang Tuhan. Erkiteken kai? Erkiteken undang-undang Tuhan e jadi gegehna. Tek ia bahwa arah undang-undang Tuhan e reh pentarna ia i bas erdalan arah kekelengen Tuhan Dibata saja. Adi siperdiateken ogenta, 2 Timotius 4 ayat 1 seh 4, Paulus nulisken suratna man si Timotius selaku kalak si nguda, si jadi teman dingen pembantu Rasul Paulus i bas dahiken dahinna pembarken Berita Si Meriah. I ja isi pokok suratna e me, segelah Timotius tetap megenggeng, tutus ersaksi guna Yesus Kristus, tetap igelemna pengajaren Berita Si Meriah ras padan si ndekah, gelah idalankenna tanggung jawabna selaku guru dingen meritaken Berita Si Meriah. Aminna i tengah-tengah kiniseran ras perlawanen kalak, janah ola sicampuri kalak i bas si jawapen alu motu dingen sia-sia si labo erbahan mehuli, tapi erbahan kalak si megi-megi ceda atena ngenca. Ipindoken Paulus man Timotius segelah ngusih ia, baik arah kiniteken, kesabaren, kekelengen, kinigenggenna, kiniseranna asum ia pe iayak-ayak. E maka tetap iingetken Paulus man Timotius bahwa Yesus Kristus reh denga pagi jadi hakim, nandangi kalak si nggeluh ras si enggo mate. E maka ipindoken Paulus segelah Timotius tetap kal ukurna guna pembarken Berita Si Meriah e, subuk tenteng ras la tenteng paksana, terusken gelah beritaken, cidahken salah kalak, persingeti dingen pegegehi sanga iajarken e tentuna alu dem kesabaren. Engkai maka bage? Erkiteken reh me paksana, lanai kepeken ibegiken kalak pengajaren si tuhu-tuhu. Sura-surana saja idalankenna. Ipepulungna guru-guru guna ngajari kerna kai si iakapna entabeh megikenca. La ibegikenna pengajaren si tuhu-tuhu e, tapi tutus atena megiken turi-turin si la tuhu. Maka arah bahan khotbahta, Pengerana 10 ayat 10 seh 15, isi kitab Pengerana enda e me perukuren sekalak pengerana si enggo rukur alu mbages uga gendekna ras gulutna kegeluhen manusia, si dem alu kinilabujuren ras kecedan ate. Lit pe ikatakenna, sia-sia nggeluh enda, tapi tetap iajarkenna gelah manusia e tutus erdahin, nggeluh alu meriah ukur, ngaloken pemere-pemere Dibata, janah tetap pe lit pengarapen i bas Dibata nari, si mereken erti si ndauh belinen nandangi geluh manusia. E maka, i bas kitab Pengerana enda, anak Daud, raja Jerusalem, e mekap si Salomo si nuliskenca, iberekenna pengajaren enda segelah kita pentar. Bagi ayat 10 ikataken, "Kune sekinndu la ntelap, tapi la igarutndu, terpaksa kam erdahin ersusah-susah. Pergunakenlah ukurndu si jore, jenari bahan leben rencana." Ya, iyalah, kai pe bahan leben rencana, gelah mehuli jadina. Erkiteken Tuhan Dibatanta pe enggo mereken perukuren man banta, gelah ipakeken bagi si ngena atena saja. Adi bahasa Indonesia memang i bas ayat 10 enda, "Jika besi menjadi tumpul dan tidak diasah, maka orang harus memperbesar tenaga. Tetapi yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat." Mungkin kita pe pernah lit pengalaman-pengalamenta, paksana nikapken bahan-bahan guna nggule contohna. La ntelep sekin e, latih e siakap kita pe guna ndungisa. Dungna rukur ka kita me bage, sigarutlah lebe sekin e, iasalah lebe, makana mehuli jadina i bas kita pe ndahiken dahin e sikap. E maka i bas ayat 11, adi nipe nagut, ope denga ipelemuk alu tabas, lanai lit gunana pawang nipe. Bahasa Indonesia nina, "Jika ular memagut sebelum mantra diucapkan, maka tukang mantra tidak akan berhasil." Maksudna, harus lebe ban persiapen si matang, gelah ola reh bahaya ngkenai ia. Makeken hikmat Tuhan. E maka i bas ayat 12 seh 15 isina nuriken kerna kalak pentar ras kalak bodoh. Adi kalak pentar, rananna mahansa ia ihamati. Tapi adi kalak bodoh, erkiteken rananna bene ia. Enda igambarken bagi kalak jahat mehado. I ja ia bagi kalak motu, si ngeranai lalap, i ja kalak bodoh ngenca, la meteh dalan ku rumahna, alu la erngadi-ngadi erbintuas erdahin. Ertina kalak pentar, e me kalak si pastilah ya berhikmat ia. I bas ia ngerana pe, kepeken erbahansa malem ate kalak si megikensa. Sementara adi kalak bodoh enda, i bas tangtangna saja pe enggo bodoh rananna, kedungenna bagi kalak jahat mehado. Temanta pebagasi kepentaren. Ertina, lebih dalam lagi kita mindo kepentaren ntah pe hikmat Tuhan. Hikmat Tuhan kepeken harus usur sipindo. Bage pe iprakteken ka segelah jumpa pe kita kiniseran, hikmat Tuhan ntah kepentaren Dibata e ngajari kita erdalan i bas dalan Tuhan. Bage pe si lebih penting, ola kita merasa pintar ntah pe merasa pandai dalam berbagai hal, tapi sebalikna, teruslah pebagasi kepentaren gelah kebodohen e la ngkuasai kita. E maka tentuna i bas kita selaku anak-anak Tuhan Dibata, lit kinitekenta, lit kepentaren Dibata enggo lit i bas kita. Kepeken enda seri pentingna i bas kita lit i je ilmu pengetahuan si idatken kita. Orang yang hebat imannya, tentunya pasti dia memiliki ilmu pengetahuan juga. Tapi memang, orang yang memiliki ilmu pengetahuan saja, tetapi tanpa iman, ini yang bahaya. Dia bisa halalkan semua cara untuk mencapai tujuannya. E maka, sekali nari, marilah kita memiliki iman, e mekap kiniteken kepentaren Dibata, tapi juga tentunya dalam ilmu pengetahuan bisa seimbang. Untuk apa semuanya itu? Ternyata untuk menolong diri kita sendiri juga menjadi orang yang rendah hati. Dan teruslah kita erlajar arah pengalaman-pengalaman geluhta, sekali nari, alu tetap kita mindo kepentaren i bas Dibata nari. Gelah alu bage sue ras tema enda ndai, pebagasi kepentaren, marilah. La bosan-bosan, la erleja-leja i bas kita terus erlajar mindo kepentaren i bas Dibata nari. Terlebih-lebih arah pendidikenta pe, tentuna enda erguna guna kegeluhenta kerinana. Mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan arah katandu, Kam kap si masu-masusa, gelah alu bage pe reh tangkasna kebenaren katandu enda banci ipembarken kami bagi si ngena atendu. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.